Yaꞈ nyi จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo laˬ hkehˇ hkehˇ g'aˇ awˬ ha te-a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ awˬ suhˍ geuˆ laˇ ve mehˍ. Ha lawˬ ngaˬ hk'a suh teˇ geh nyi-a nyi shaˍ. Chi ve lehˬ le จังหวัดลำปาง awˬ ve เซรามิก hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Haˉ pui hkehˇ te-a ve le ลำปาง awˬ ve hkehˇ. ลำปาง awˬ ve chi awˬ hk'aw awˬ ha chi awˬ g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ, g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ le g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ. Chi hkehˇ le g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ hkehˇ k'oˆ ve naˉ. Chi ลำปาง awˬ ve, oˇ laˬ hkehˇ daꞈ jaˇ law laˬ hkehˇ chi g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ. ลำปาง awˬ ve, ลำปาง awˬ ve, oˇ hkehˇ daꞈ jaˇ law. Oˇ daꞈ jaˇ. Hkehˇ laˇ yaꞈ cawˬ ve law. Le laˬ hkehˇ, oˇ laˬ hkehˇ, laˬ hkehˇ daꞈ jaˇ law laˬ hkehˇ laˬ hkehˇ. Oˇ laiˉ saiˍ cawˬ ve law. Laˬ hkehˇ, shuˍ paˆ kaꞈ, oˇ, oˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, daꞈ jaˇ. A yehˬ aˉ hpoꞈ g'aw. Laˬ hkehˇ, ค่ะ สวยงาม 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 daꞈ jaˇ law. ลำปาง awˬ ve ceˇ chi จังหวัดลำปาง awˬ ve mehˍ le. ลำปาง awˬ ve chi g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ awˬ ha awˬ meh bvuhˬ ve le g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ, g'aˆ hpfuhˇ k'aꞈ. เซรามิก k'oˆ ve naˉ. Laiˉ ceuˬ cawˬ ve law sheˍ awˬ ki shawˍ tuˬ g'aˇ k'aꞈ aˉ tcuhˍ. Laˬ hkehˇ vuiˬ cawˇ law ma laˬ hkehˇ laˬ hkehˇ. พี่หนิงซื้อแก้ว ใบเท่าไหร่ไม่รู้ อยากได้แก้วอะ Oˇ, laˬ hkehˇ daꞈ jaˇ law. Laˬ hkehˇ daꞈ jaˇ law mehˍ. Laˬ hkehˇ laˬ hkehˇ. สวยงาม เนี่ย 20 บาท ลองถามอ่ะพี่หนิง เขาบอกว่าอยากได้ถ้วยอ่ะ ลองถามดู ใบเท่าไหร่ เขาบอกอยากได้แก้วเนี่ย แก้ว laˬ hkehˇ daꞈ jaˇ law. Kaꞈ daꞈ hkiˇ chuˇ hpu kuiˬ kaꞈ daꞈ jaˇ, kaꞈ daꞈ hkiˇ chuˇ. Laˬ hkehˇ. อันนี้เซตละ 20 บาทเหรอ ไม่ใช่มั้ง ราคา ราคา อันนี้เซตเท่าไหร่ล่ะคะ แต่มันมีของใช้เยอะ 70 3 คน 200 ถ้าซื้อ 10 อันก็ไปกันละ 50 โอเค ป้า นี่แก้วใบเท่าไหร่คะเนี่ย 20 โอ้ 20 เหรอคะ โอ้ ซื้อเป็นของฝาก ห้าใบ อันนี้ปิดได้ลองได้นะคะ ซื้อเป็นของฝาก k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e te leh chaw paˇ ve awˬ biˇ a, biˇ a kaꞈ te a ve law, biˇ a le chaw paˇ biˇ a, chaw paˇ ve biˇ a, chaw biˇ a ceˇ le, biˇ a te tawˆ a ve ceˇ le. Laiˉ ceuˬ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ keu leh, chaw paˇ ve law k'o g'a e ceˇ mehˍ le. Iˉ shiˍ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law. Aˉ pawˇ suhˍ kaꞈ cawˬ, liˇ tcuh suhˍ maˉ tcuh suhˍ kaꞈ le, naˍ hawˉ mui suhˍ kaꞈ, a ng'uˬ kaꞈ le, laiˉ ceuˬ iˉ shiˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ va e te a ve ceˇ mehˍ le. Va e le chaw yawˇ maꞈ k'a ve ceˇ. Va e te kuiˬ bawˇ e chaw le, ehˍ kaꞈ g'a keu piˇ ve law mehˍ le, ehˍ gawˬ ehˍ g'a te a piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ โซลาร์เซลล์ yehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma, miˬ ไฟฟ้า mehˆ k'o hkanˍ maˇ g'a awˬ hehˉ k'oˆ piˇ leh le, โซลาร์เซลล์ yehˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh chi ve awˬ va e yoˬ le, va e le teˇ kawˇ ve awˬ hiˉ awˬ hiˉ hawˇ ve chaw, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ yawˇ maꞈ k'a ve law le. Piˇ a ve k'oˆ lo naˉ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ piˇ a ve le. Va e te tawˆ kuiˬ awˬ ti ceˇ le. Chi awˬ kawˇ hpehꞈ la hpehꞈ la ve k'o, awˬ kawˇ hk'aw keu awˬ ve naˉ le, hk'e te leh hawˇ ve ceˇ le, va e le. A lo mehˍ jaˇ law mehˍ. K'oꞈ e yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ, laˇ paˇ-oˬ, guˇ to zuhˬ-aˉ-oˬ mehˍ. Laꞈ hkehˇ te tawˆ kuiˬ, hkehˇ te tawˆ kuiˬ, g'aˇ hpu k'aꞈ awˬ ha geh awˬ kaꞈ gaˬ-oˬ. K'oꞈ e yoˬ, bye bye.